Hoy vamos a hacer la bebida favorita de muchos y es la sangría, pero esta vez sin alcohol. Estas son las frutas que yo utilizaré. Vamos a necesitar 4 sobres de té frutos rojos y 3 de flor de Jamaica. Dejamos infusionar durante 10 a 15 minutos y procedemos a picar toda nuestra fruta. Tú puedes utilizar la que más te guste, te dejaré varias opciones en la descripción. Cuando ya todo esté picado lo vamos a llevar a una jarra o en un bol como en mi caso y le vamos a poner torrejitas de naranja y de limón. Le añadimos zumo o jugo de naranja, le vamos a añadir la infusión de té y algo súper importante, si no vas a consumir esta bebida durante las próximas 6 horas, sácale el limón y la naranja para que no se te amargue. Servimos con hielo, una capita de fruta, este delicioso jugo y por último vamos a agregar soda o gaseosa de limón. A mí me gusta más con soda. Solo queda disfrutar. Esto es ideal para esos días calurosos o donde quieres tomarte un cóctel pero sin alcohol o un cóctel afrutado.